ariko umunsi hagize uwibeshya akatwishoraho ntabwo azasubira aho yaturutse, ntabwo byakunda. Tuzamugumana hano yaba muzima yaba atari muzima, niko byagenda. Je ndibuka igihe kimwe murabona aha bavuga ngo inkotanyi twaragwanya aha mu Burundi, aha twaragwanye n'inkotanyi. Je twaragwa imbere yuko baje Kongo twagwaniye haje imuruta twagwanye indwi yose bangana ikiga, nibo baciye baje Kongo bajabukiye hajya igihangerega mu kuji Kongo, hajya baciye hariya mu Rwanda hajabukiye hajya igihanga, twagwanye indwi yose. Uburuhiro baravuga bati urumva buyo yari yavuze ati banza mumfashe abatu bane yantise tubone kugenda. Uburuhiro bagiye badusigaho ni Kongo mbere tuca turajayo kugira duhungura impunzi zacu, turaja kuziribera zirataha impunzi twaribeye beshi. Byerekana Imana ingene ikora. Hajya mwari muzi ko ari banga bafise tutafise by'ubugwanyi, nta kugwana baturusha kabisa nakakubahenda. Noneho baratuzi ni Kongo bavuga bati atabatwebwe barahafashe. Hajya baratuzi turazinanye hajya nagira umuntu azogira ubwoba. Abantu je twagwaye ntagira na rase rocket ntagira na mortier tukabumutsa. Uno munsi dufise bikwiye, dufise na souverainete sha nibaze barava. Nkaha rero mwe muri mbonera kure muravuga muti mbega nka Yozefu ajya ari mbonera kure n'umuntu afise vision y'ibiri nyuma y'ikibambazi, nko mukavuga muti mbega ni igiki gishobora ngaha kutujegeza. Muri mbonera kure mucavuga muti turavye neza ubu bukene barashaka kutujegeza kuko abantu barashobora kugira umutima mubi kubera bakenye, none ubukene ntitwo bugwanya. Irumva mbonera kure yabonye igishobora kutubangamira. Ndabahaye mwirwe mwese nshuti banywanyi bacu, mwebwe mubana natwe mu biganiro n'amakuru tubatunganiriza ngaha kuri Iyakure Official. Iyakure Official ni imbonesha kure imwe rudende ibashitsa ko amakuru yizewe, amakuru atosoye, amakuru aba yatogojwe n'itsinda ry'abamenyesha amakuru b'inzobere mu karere k'ibiyaga binini, maze tukayabashikiriza mu buryo bwihuse. Turi ku igenekerezo rya 30 ukwezi kwa mbere umwaka w'ibihumbi 2026. Sangwa kaze muri aya makuru yacu. Muri aya makuru yacu ndababwira ko intambara ikomeye cyane irimo gututumba mu karere k'ibiyaga binini. Igihugu cy'u Burundi cyasizoye. Igihugu cy'u Burundi cyamaramaje kiravuga yuko kigiye gutangiza intambara ikomeye cyane. Burundi buravuga yuko bugiye guhangana n'igihugu cy'u Rwanda. Ibimenyetso byose muri iyi minsi birerekana ko igihugu cy'u Burundi kirimo kwitegura intambara ikomeye. Burundi bwamaze kurunda abasirikare benshi cyane ku mipaka y'u Burundi n'igihugu cy'u Rwanda. Burundi kandi bwamaze gutanga izindi ntwaro zikomeye mu nyeshyamba za FDLR ndetse n'inyeshyamba za FRN. Izi nyeshyamba zose ziri mu ishyamba ry'ikibira ndetse izindi zamaze gusatira imipaka y'u Burundi n'igihugu cy'u Rwanda. Ku rundi ruhande igihugu cya Kongo nacyo cyamaramaje. Perezida Kisekedi amaze iminsi arimo kwivovota avuga yuko agiye gushoza intambara ku gihugu cy'u Rwanda. Muri iyi minsi rero ibintu birimo guhindura isura mu buryo bwihuse cyane. Ubutegetsi bwa Kongo nyuma yo gufasha FDLR ndetse bagatanga intwaro nyinshi cyane muri zino nyeshyamba. Muri kano kanya turiko turavugana hari amakuru yizewe yemeza yuko ubutegetsi bwa Kisekedi bukomeje kohereza za FDLR mu gihugu cy'u Burundi. Imigambi ya FDLR ndetse n'igisirikare cya Kongo
ngo ni uguhungabanya umutekano w'igihugu cy'u Rwanda banyuze mu gihugu cy'u Burundi. Amakuru yizewe aremeza yuko izindi nyeshyamba za FDLR zirenga 2,000 zamaze kwinjira mu Burundi zivuye muri Kongo. Ndasubiramwo, inyeshyamba za FDLR zirenga 2,000 zinjiye mu gihugu cy'u Burundi zivuye muri Kongo, zinjiranye intwaro zikomeye. Amakuru yizewe aremeza yuko izi nyeshyamba zigiye gukorana n'igisirikare cy'u Burundi ndetse zigakorana n'imbonerakure mu gihugu cy'u Burundi hagamijwe guhungabanya umutekano w'igihugu cy'u Rwanda. Amakuru yizewe Yakure official yamenye aremeza neza ko mu gihugu cy'u Burundi inyeshyamba za FDLR zirenga 7,000 zamaze kuhagera. Zahageze zivuye muri Kongo, zirimo gukorana n'igisirikare cy'u Burundi ndetse zirimo gukorana n'imbonerakure. Imbonerakure zirenga 100,000 mu gihugu cy'u Burundi zamaze guhabwa inkogo. Imbonerakure kandi zategujwe yuko zigomba kuryamira amajanja. Umunota ku wundi imbonerakure ngo zishobora kwinjira mu mirwano ikomeye yo gufasha FDLR ndetse n'igisirikare cy'u Burundi, maze ngo bagatangiza ibitero bikomeye cyane ku gihugu cy'u Rwanda. Muri iyi minsi icyuka cyo kurebana y'ingwe ndetse n'icyuka cy'intambara birimo kwiyongera hagati y'u Rwanda n'u Burundi, ndetse kirimo kwiyongera hagati y'u Rwanda na Kongo. Burundi bushinja igihugu cy'u Rwanda ko ngo gishaka kugaba ibitero mu Burundi. General Evariste Ndayishimiye arongoye igihugu cy'u Burundi inshuro nyinshi cyane kandi zitandukanye yavuze yuko Burundi bufite amakuru yizewe yemeza ko u Rwanda rushaka kugaba ibitero mu Burundi. Ndetse General Ndayishimiye yaragabishije avuga yuko u Rwanda nirutera u Burundi intambara izakwira mu karere kose. Icyo gihe General Neva yavuze yuko abarundi ngo batazatega amajosi ngo babice, ngo ntabwo abarundi bazemera gupfa nk'impene, ngo ntabwo abarundi bazemera gupfa nk'abakongomani barimo kwicwa nk'impene. Icyo gihe General Neva yavugaga yuko ngo abakongomani barimo kwicwa nk'ihene, ndetse General Neva agashinja u Rwanda ko ari rwo rurimo kurwana muri Kongo. Muri iyi minsi rero icyuka cy'intambara kirimo kwiyongera. Abasirikare benshi cyane b'u Burundi kandi bafite intwaro zikomeye barimo kwiyongera ku mipaka y'u Burundi n'igihugu cy'u Rwanda. Hari inkuru ikomeye cyane Yakure official yakurikiranye. Yakure official yamenye amakuru yizewe yemeza yuko abaturage bo mu gace ka Busoni barimo kwimurwa hafi y'umupaka w'u Burundi n'u Rwanda. Abaturage bo mu Kirundo barimo kwimurwa. Abegereye imipaka y'u Burundi n'u Rwanda bose igisirikare cy'u Burundi kirimo kubimura kibabwira ko agace kegereye umupaka kamaze guhinduka zone y'imirwano. Ndasubiramwo, abaturage bo muri komine Busoni mu ntara ya Kirundo ni agace neza neza gahana imbibi n'igihugu cy'u Rwanda. Igisirikare cy'u Burundi kirimo kubimura kibabwira yuko batagomba kuguma muri kariya gace, ngo kamaze guhinduka zone y'imirwano. Amakuru yizewe kandi aremeza ko abaturage bo mu Kayanza nabo barimo kwimurwa. Amakuru yizewe akemeza yuko abaturage bose bari ku mipaka y'u Burundi n'u Rwanda igisirikare cy'u Burundi kirimo kubavanaho. Intwaro ziremereye kandi zirasa mu ntera ndende nizo zirimo gushingwa ku mipaka y'u Burundi n'igihugu cy'u Rwanda. Hari ikindi kintu gikomeye. Abasirikare benshi cyane kandi b'abakomando bamaze gusatira neza neza imipaka y'u Burundi n'u Rwanda. Intwaro zireba kure cyane, iminwa yazo irimo kureba mu cyerekezo cy'u Rwanda. Ayandi makuru kandi aremeza ko FDLR zamaze guhabwa ibikoresho bya gisirikare, nazo zamaze kwivanga n'abasirikare b'u Burundi. Biribonekeza ko imigambi ya Ndayishimiye ari ugutera igihugu cy'u Rwanda.
Generali Neva aryamiye amajanja kandi yabivuze inshuro nyinshi. Yateguje abasirikare biwe kuryamira amajanja ndetse amenyesha n'imbonerakure ko zigomba kuryamira amajanja, ko zigomba kwitegura intambara ikomeye mu gihugu cy'u Burundi. Generali Evariste Ndayishimiye ubwo yaganiraga n'umumenyeshamakuru rurangiranwa Hariyana, ni umumenyeshamakuru ukorera muri Perezidanse ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika, yavuze yuko u Rwanda ngo rushaka gutera u Burundi, ndetse Generali Neva yongeye kwikoma cyane igihugu cy'u Rwanda avuga yuko cyohereje abasirikare muri Kongo, ndetse Generali Neva yavuze yuko u Rwanda ari rwo rutobera akarere k'ibiyaga binini. Nta kabuza rero ngo u Burundi buzarwana n'u Rwanda, ndetse Generali Neva agateguza intambara ikomeye mu karere. Mu gihe rero u Burundi bwikoma cyane u Rwanda, u Burundi bukavuga yuko u Rwanda rufasha inyeshyamba za Red Tabara zishaka kuvanaho ubutegetsi bwa Gitega, ndetse Generali Ndayishimiye akavuga yuko Red Tabara ihabwa imyimenyerezo mu gihugu cy'u Rwanda, ndetse ko u Rwanda ari rwo rutanga ibikoresho bya gisirikare muri Red Tabara. Muri iyi minsi biravugwa yuko ubutegetsi bwa Gitega burimo kwitabaza Ababiligi ndetse n'Abakongomani kugira ngo bahurize hamwe imbaraga zabo maze ngo bahungabanye umutekano w'u Rwanda. Igihugu cya Kongo nacyo kivuga yuko u Rwanda rwohereje abasirikare muri Kongo. Igihugu cya Kongo kivuga yuko n'imiburiburi abasirikare b'u Rwanda barenga 7,000 bari ku butaka bwa Kongo. Igihugu cya Kongo kandi kikavuga yuko bano basirikare b'u Rwanda aribo bagiye bigarurira ibice by'ingenzi mu burasirazuba bwa Kongo, ubwo umujyi wa Goma wafatwaga mu mwaka ushize. Igisirikare cya Kongo ndetse n'ubutegetsi bwa Kongo bemeje ko abasirikare b'u Rwanda aribo ngo bigaruriye uyu mujyi wa Goma. Ibindi bice by'ingenzi byose byagiye bifatwa mu burasirazuba bwa Kongo. Ubutegetsi bwa Kisekedi bwavugaga yuko ari abasirikare b'u Rwanda bafashije M23 kwigarurira ibyo bice. Mu minsi ishize ubwo M23 yinjiraga muri Uvira, ubutegetsi bwa Kisekedi bwavuze yuko abasirikare b'u Rwanda aribo bigaruriye umujyi wa Uvira, ndetse ubutegetsi bwa Kongo bukavuga yuko abasirikare b'u Rwanda bagomba kuva ku butaka bwa Kongo vuba na bwangu shishi itabona. Igihugu cya Kongo nacyo kiri mu myiteguro y'intambara. Perezida Kisekedi arimo kwivovota maze akavuga yuko azashoza intambara ku gihugu cy'u Rwanda. Kisekedi avuga yuko ikibazo cy'u Rwanda na Kongo ngo kizarangizwa n'intambara ikomeye. Ibiganiro byose ndetse n'utwigoro twa politike tugamije guhuza igihugu cy'u Rwanda na Kongo, ubutegetsi bwa Kisekedi bwabiteye utwatsi. Biribonekeza ko amasezerano yose yasinywe ubutegetsi bwa Kongo bwanze kuyubahiriza. Reka mbibutse iby'amasezerano ya Washington. Hari amasezerano ya Washington, ni amasezerano igihugu cya Kongo cyagiranye n'u Rwanda. Aya masezerano arimo ingingo ebyiri zikomeye cyane. Ingingo ya mbere nuko igihugu cya Kongo kigomba gusenya FDLR. Ingingo ya kabiri ikomeye nuko u Rwanda rugomba kuvanaho ingamba zarwo z'ubwirinzi. Igihugu cya Kongo gisobanura zino ngamba z'ubwirinzi maze kikavuga yuko izi ngamba z'ubwirinzi z'u Rwanda ari abasirikare b'u Rwanda bari ku butaka bwa Kongo. Bano basirikare rero ngo bagomba kuva ku butaka bwa Kongo maze bagasubira mu gihugu cyabo cy'u Rwanda. Niko ubutegetsi bwa Kongo busobanura ingamba z'ubwirinzi z'igihugu cy'u Rwanda. Aya masezerano ya Washington ntabwo yigeze yubahirizwa. Amezi abaye menshi igihugu cy'u Rwanda ndetse na Kongo bashyize umukono kuri aya masezerano. Ba minisitiri b'ububanyi n'amahanga nibo ba mbere basinye aya masezerano. Mu mwaka ushize wenda kurangira mu kwezi kwa 12, Perezida Kisekedi ndetse na Perezida Kagame
nabo bicaye imbere ya Perezida Donald Trump wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika bashyize umukono kuri aya masezerano. Ariko aya masezerano yabaye amasigara cyicaro, yabaye nko gusinya ibipapuro gusa. Ubutegetsi bwa Kongo bwanze gusenya FDLR, ahubwo Tshisekedi akomeje gutanga intwaro nyinshi cyane mu nyeshyamba za FDLR ndetse no kuzohereza mu gihugu cy'u Burundi hagamijwe guhungabanya umutekano w'igihugu cy'u Rwanda. Ibimenyetso byose birerekana yuko Tshisekedi na General Neva barimo gutegura intambara ikomeye mu karere. Barimo gukubita agatoki ku kandi, baravuga yuko byanga bikunda bagomba kurwana n'igihugu cy'u Rwanda, bakomeje gushinja ko aricyo kirimo kubatobera mu karere. Muri iyi minsi rero ibintu birimo kurushaho guhindura isura. Mwarabibonye mu itangazo ry'ubutegetsi bwa Kongo, igihe cyose basohoye amatangazo bavuga yuko M23 ari umwana w'igihugu cy'u Rwanda. Bavuga yuko u Rwanda rufasha M23. Muri iyi minsi noneho ibintu byarunyutse, ibintu byarakomeye kurushaho. Ni nyuma y'aho ambasaderi w'igihugu cy'u Rwanda i Washington, Madame Mathilde Mukantabana, yemeye ko u Rwanda rukorana n'abarwanyi ba M23. Ambasaderi Mukantabana mu rwandiko yandikiye abadepite muri Amerika yababwiye yuko u Rwanda rufite imikoranire mu bya gisirikare n'abarwanyi ba M23, imikoranire igamije kurengera abatutsi bo muri Kongo barimo kwicwa n'ubutegetsi bwa Tshisekedi bazira yuko bavuga ikinyarwanda kandi ari abo mu bwoko bw'abatutsi. Ni ku nshuro ya mbere umutegetsi wo ku rwego rwo hejuru, umudiplomate wo ku rwego rwo hejuru w'igihugu cy'u Rwanda yemeye imikoranire y'u Rwanda n'abarwanyi ba M23. Madame ambasaderi w'igihugu cy'u Rwanda muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika niwe muntu wa mbere wemeje yuko u Rwanda rufitanye imikoranire n'abarwanyi ba M23. Igihugu cy'u Burundi cyabisamiye hejuru, igihugu cya Kongo nacyo cyabisamiye hejuru. Bwana Patrick Muyaya uvugira ubutegetsi bwa Kongo we yari yaravuze yuko u Rwanda na M23 ngo ari umubyeyi ndetse n'umwana. Patrick Muyaya avuga yuko u Rwanda ari umubyeyi wa M23. Nyuma rero y'aho ambasaderi Mathilde Mukantabana yemeje imikoranire y'u Rwanda n'abarwanyi ba M23, ubutegetsi bwa Kongo ndetse n'ubutegetsi bw'u Burundi barimo kubyinira ku rukoma. Baravuga yuko imikoranire y'u Rwanda na M23 noneho ngo u Rwanda rwatangiye kuyemera, ndetse Kongo n'u Burundi baravuga yuko noneho ubungubu ngo bagiye gutegura intambara ikomeye igamije kurwana n'igihugu cy'u Rwanda ngo cyamaze kwiyemerera ko gifatanya na bano barwanyi ba General Makenga. Nk'uko natangiye mbibabwira muri aya makuru yacu, intambara ikomeye cyane irimo gututumba muri kano karere. Intambara karundura irimo gututumba mu karere k'ibiyaga binini. Biribonekeza ko Uburundi na Kongo bamaramaje. Uburundi bwo bwamaze kurunda abasirikare benshi cyane ku mipaka y'u Burundi n'u Rwanda. Inyeshyamba nyinshi cyane za FDLR zikomeje guhabwa ibikoresho bya gisirikare, ndetse biribonekeza ko intambara ishobora gukwira akarere kose nk'uko General Ndayishimiye yabitangaje. U Rwanda rwatangaje inshuro nyinshi cyane ko rutazihanganira umuntu wese uzashaka guhungabanya umutekano warwo. U Rwanda kandi rwatangaje ko rwashyizeho ingamba z'ubwirinzi, ingamba zigamije gukumira ibitero ibyo ari byo byose byakwambuka imipaka y'u Rwanda bishaka guhungabanya umutekano w'u Rwanda n'abanyarwanda. Mu nshuro zitandukanye Perezida Kagame w'u Rwanda yaburiye ubutegetsi bwa Kongo ndetse n'ubutegetsi bw'u Burundi abamenyesha yuko umuntu wese uzishora ku gihugu cy'u Rwanda azahura n'ibyago bikomeye cyane. Muri iyi minsi rero biribonekeza ko Tshisekedi na General Ndayishimiye babifashijwemo n'igihugu cy'Ububirigi barimo kwitegura rwose intambara ikomeye. Ababirigi bakomeje gutanga intwaro nyinshi cyane mu gihugu cy'u Burundi.
indege z'Ababiligi zikomeje kugeza intwaro ku kibuga cy'indege i Bujumbura. Dore nk'ubu ngubu turi ko turavugana, Yakure official yamaze kumenya amakuru yizewe yemeza ko ku igenekerezo rya 23 indege yo mu bwoko bwa Antonov yari yikoreye intwaro ivuye mu gihugu cy'Ububiligi yaguye ku kibuga cy'indege cyitiriwe Melchior Ndadaye i Bujumbura. Ni indege yo mu bwoko bwa Antonov itwara imizigo, yari ihetse intwaro nyinshi cyane. Izi ntwaro zikaba zaraguye mu minwe ya FDLR ndetse n'imbonerakure.